seb kev coj noj coj ua ntawm peb Hmoob mas khwv kawg nkaus li. Tsis no lwm tiam mas kuv yuav tsis los ua neeg lawm, yog ua tib neeg lawm, kuv yuav los ua tej nyuag kab nyuag ntsaum tej xwb. Tsis no tsis noj los yuav ua, noj los yuav ua na kwv tij. Khwv kawg kiag li lawm, hnub nyom ntau heev lauj. Tus kwv tij no tab tom muab noob nyom na, muab tau tej niag vab nra paug dawb paug qoom tas zog kwv tij. Zoo tiag tiag li. Yog leej twg xav tau hu noog tau na, noob nyom zoo nkauj tiag tiag. Kuv mam li mus muab yees zoo zoo lub noob nyom zoo zoo rau nej saib na. Zoo li no na, qoom tiag tiag na, ntau tiag tiag li. Nplawm ib zaug li no ces tau ib lus ib lus 1 kis lus ntau li ntawd na, ib vab ib vab no na. Laj hais tias ib hnub no ces yeej yog 25,000, ib vab no 25,000 li na. Ces ib hnub no yam tsawg kawg, hais qhov qis kawg kiag ces yeej yuav tau li ntawm plaub tsib caug vab na. Laj hais tias ib vab no yog 25,000. Zoo muab thiab lauj cov kwv tij lauj. Zoo nkauj tiag tiag li. Kwv tij, koj muab noob nyom no koj muab coj mus cog los muab coj mus muag? Kuv muab no ces yog kuv muab coj mus cog thiab, hais tias yog ua laib ntau no ces yuav muag thiab ntag no. Zoo ntau na. Lam xwb kwv tij, peb cov uas ua nrhiav noj hav zoov hav tsuag li no ces yeej kawg ua li no yug yus lub neej xwb las. Pog laug tub yau mas nyob pem vaj pem tsev lawv tsis muaj dab tsi li ces lam ua no coj mus yug tej pog laug tub yau xwb las. Zoo ntau zoo ntau. Noob nyom qoos tiag tiag lawm kwv tij. Muab tau yooj yim kawg nkaus, khwv nyiaj yooj yim thiab. Muab xav rau qhov nyuaj los kuj yeej nyuaj kawg, ho thaum uas hais tias yooj yim los zoo li kuj yooj yim kawg nkaus thiab. Ua ntej thaum uas yuav tau ib daig noob nyom nplawm li no kuj yeej yog khwv kawg nkaus thiab, tsoo hav zoov hav tsuag xwb, muab siav ciaj pauv siav tuag ntov ntoo luaj teb, ua teb nyom, tab sis ib me pliag ib ntsais muag xwb, yog thaum koj ho cog tau ib thaj nyom los yog ib daig teb nyom ntag yees zoo li no lawm zoo nkaus li kuj yooj yooj yim lawm xwb na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom tes thiab. Li ntawd lauj, sib ntsib dua lawm. Nyab ru xij lawm cov no na. Noob nyom ntau tiag tiag, leej twg xav tau tiv tauj lawm. Pheej no kuv yeej yog tau huv lawm tsis yuav muab na, ntau tiag tiag. Yog ntawm no yog muab keej tshaj plaws na, lawv ntau tshaj plaws na. Ib lus yog pes tsawg? 25 los? 30 los muag, 25 los muag na. Yuav ntau ces kuj luv na, yuav tsawg ces kuj kim na. Cov no tib co keej muab noob nyom xwb cov no. Ntau tiag tiag, noob nyom zoo tiag tiag. Tab tom qoom na. Lub sij hawm no tab tom yog lub sij hawm 11 hlis na. Noob nyom qos qoob mus nphav xwb ces yeej poob rhib rhuaj li na. Noob nyom Ruxij na. Pheev no ces puab yog tau huv puag los rau puag pem teb pem no. Lawv muab kaus nplawm ces poob rau hauv xwb na. Nplawm ces zeeg rau hauv lub kaus xwb. Nej saib lawm, ntau tiag tiag li. Noob nyom zoo tiag nkauj tiag tiag lawm, qoos tiag tiag, tib co daj rhuv zoo tiag tiag. Tuaj yuav lawm ib lus 30 phav lawm. tib co noob nyom tshiab qoom qoom xwb, cov no ces yeej tsis tau coob li ntag lawm. Pab no na, pab muab noob nyom lawm. Lawv ntau tiag tiag, ib leeg ib hnab, ib leeg ib hnab li no ces, ib hnab li no ces twb ze ntawm peb plaub xees lawm na. Tau ib hnub na, ib hnub muaj tsawg tsawg hnub thiaj li khwv tau ib hnub peb plaub xees na. Muab noob nyom ib lus 25,000 hais qhov qis na. Kev muab noob nyom xaus li no xwb, sawv daws nyob zoo.